Belbari RD block bai khopjak Bida Chandra kami, Basuram kami, Obimanu kami, Baro Chandra kami, khungbrwi kamini lukurok ONGC bom pekhak rima bai belaino tongkesebo wngjak. Nok huk tere baikha kamini rwngnok derakha tei church bo haino deranani nangkha. Abo simiya ONGC rok tongkosong lukurok o samungno kebengo hinwi khorok chinini mungwi naimwthang khoro FIR bo khlaikha. Patimung hinkhe 4 February salmari o kamini lukurok aswk jwngjalo kwlai tongmani kebo thangwi nainai kwrwi hinwi bo saka tongkosong lukurok. Haini bagwi srang salo TSF ni Vice President John Debbarma, Belbari RD block ni BDO officer Chandana Orang ni thani koimung bwlai yapharkha obono twiwi. TSF ni adong rokno twiwi abo simiya Champaknagar naimwthang khoro thangwi bo o jwngjalokno twiwi koklam salaikha. Lukurokni deramano ONGC rok subungwi rinani nangnai hinwi. Choyawi nai tongdi Khapang TV. Nok bisingo hwnkhe direct thangmani. Bengti ha hoko. Abo pura ba bora hai khe sujak na sa. Abo bahai no pura. Hingke chwng ba chini public rok wngkha, chwng borokno kam choli ri tono. Jodi no borok chol thangkha hingke chwng samno romnai, borok abo borok hingke chwng bono romdi hingke saya. Hingke chwng bises khe ta. Ani khai ko kunu khai khoti wngya, sudu nok simi khoti ani. Nok khungtam. Iko bo bo bebak no phatik thang bai kha. O habo. Habo. Hingke nok bisingo bo tamo thui tong mani ya ko si nok nang khai nogo ya ta. Hingke ha dum sango hingke tai de no nai se hap hat ko nok kago kago phati bo hinui khana bo hingke nai man phati kai thang ya ta bo. Tai mo. Saring tai mo phati bo. A jorao nok bising borok tongo. Tongo, ayang borok bwsa thui tong ta, ayang bo. Hingke ang khe chwng ko yang nok bising bo tongni, obo hai khai ha kwlwngwi thangnai hi obo bo hai khai obo bo. Thangkha, ai kini no. Ang gona si khaimani ya, oko gona khaibai yo, joto no o jaga gona khaijak mang. Rest tongo, thangmani. Gan khe bo khungtam wngkha ta. Nini o paran bung khe? Obi moina si nam khai. Obi moina. Phaima khe phaikha jotono, wngnai wngnai hin mang thango ta nanai simi. Tei khai case wngkha hwnkhe tabukno thamchi wnglai tong ta ko bwsa chwla nokhogwi abo bahai khe wng man. Nijini nok phatibo nijini nok kago niji bo bahai case wng manai hwnwi sai tonglai ta tabuk. Khorok bwswk jonani case rwjakha? 12 jona phung. 12 jonani mungwi? Chaita para. Chaita parani? Omo gana gana. U school ni ai side to khe Bidya Chandra si nam khe obi muina ai Bidya Chandra ai Baswam. O chaita miliwi 12 jonani case rwjakha ta na? Problem hwnkha hwnkhe omo hai do o jaga o. Chwng puila phuru ONDC phaikha o jaga o. ONDC phaimani bisingo puila chwngno kono information riya, kono puila swbo swngya. Chini jaga o hapaina swkang. Hwnkhe hapaina swkang kono chwngno swngya. Hwnkha hwnkhe jokhon chwng borok bomb blasting rwkha, a somoio hwnkha hwnkhe chini nok tin chaita para, chaita para nok crash wngbaikha. A jaga o chwng erpore hwnkha hwnkhe chwng ma kasukha borokno. Je bongni cable tar line abono chwng ma kasukha. Hwnkhe kasumani pore o hwnkha hwnkhe borok chwng bai oko tabuk nimangso wngnani dorkar tongo, haiphano kunu phano chwng bai kunu wngya kho tabuk. Hwnkhe erpore hwnkha hwnkhe chwngno borok chini je blasting rwui nok crash wngkha, aboni pore o hwnkha hwnkhe chwngno ulta borok thana o FIR khaikha, case rwkha. 12 jonani. 12 jonani borokni mungwi ta. Bongni samungno badak khaio hwnwi. Badak khaio hwnwi. Total koita nok rok crack wngkha? Total oko chaita para. Chaita para o hwnkhe kom se kom kabono 70 eko tuta rok. School bo thangkha. School bo thangkha, girja bo thangkha. Yom hai ta. Bo bo para ko? Chaita. Oro Baro Chandra para, hwnkhe Bidya Chandra para, Basuram para, hwnkhe Obomonya para. Bum khe bo dino rwjak abo? Bum February 8 tarikh o. 8 tarikh o rwjakmani. Hwnkhe tabuk kunu saphaiya. Kunu saya. Borok sapaikha, sapaimani pore bo hwnkha hwnkhe borok hwnkha hwnkhe kam start khai tongdi, haiphano chwng nainai ulo, iyo kok ta tabuk ni oste oste nainai wngnai hwn sao. Taksak jora tei pono kunu borok nukjak phaiya ko o jaga o. Kepho nukjak phaiya ko? Nukjak phaiya ko. Norok ta tam nai? Chwng naio, chini khoti puron naio. Chini khoti puron je chini nok crash wngmani, phatimani, abono chwng naio ta. Chwng public rok. Hwnkhe chini case, chini case khlaimani abo chini 12 jona borokni case je khaijakmani abono chwng rosaina hanani. Bongno chwng koio. Iyo koio ta bongno. Borok abo borok tamni case babe rwmani hwnkhe chwngno sigirna bagwi da wngkha. Bujimani hwnkhe o je chwng nok chini borok bum rwui si nok nosto wngya da. Hwnkhe chwng aboni bagwi bong samungno bathak rwkha. Taibo wngnai bwle. Hwnkhe aboni bathak rwma bagwi borok chwngno 12 jona ni mungwi case khaio. Case khaio. Kam bada khaio hwnwi case rwkha ta. Case rwkha ta. Tar mane borok sigirna bagwi da rwkha, tamni bagwi hwnkhe tobo hwnkha hwnkhe chini public bo kuniya kebno buma kwrwi kebno tongma kwrwi chwng bo case kwlaio hwnkhe chwng public khe bahai khe nila khe tongna ba. Niji niji nok bo phati jaknani, tai case bo chanani. Abo bo aino soi khe lukurokno wansugwi naithung. Wansuk naithung ta yo ma ta. Chwng tini oro Belbari block ma phaimani khe bono chwng nukha, tini miya ni news rogo nukha, koyekjona 12 jona ni mungwi case rijak, abo wngkha Basuram Para ni a area ni borok, jara Belbari RD block ni borok rok ni mungwi. Tambai hingkha khe chwng nugwi tongo je ONGC rok bomb blasting khlai tongo, explosion, gas explosion khlaina bagwi. Khe mo haikhe no je aro local bai ang contact mani yagulo khobor mankha je aro kuno procedure kwrwi borok bai khe blasting khlaikha. Ar kwbangma kok tongo, karon social security ni matters tongo. public security ni matters tongo. ONGC tamni khe blast khai tongo illegally babe. Kuno bongni kamini borok rok bai kok swngjak ya, kok salai ya bai no blast khlai tongo. Khe amo to illegal. Amo hai khe babe borok amo bomb blast khlai maya. Haini bagwi chwng BDO no sakha tini bongni intervention nangnai. Je amtwi khe bomb blasting khlaimani, je indigenous borok Tiprasani area o habwi kuno bongni thani inform sara, information sara, bongni thani consent naiyawi no bomb blast khaimani amo illegal, abono stop khlainani ma nangnai, stop ma khlainani sakha bono. Hingkhe bo ma hai khe sakha bo BDO, SDM no bo pathoknai same. Hingkhe abono chwng obono koina muchungo, sana muchungo, joto luku nai tongnai rokno bo. Je area bo amtwi khe borok information sara consent naiyawi, local area ni consent naiyawi, amtwi khe blasting khlai khe amo illegal, amono fully stop ma khlainai. Tai parani borok thansa ma tongnai. Tai blast khai hapnani, bisingo hapnani bo borok proper compensation ma rwnai, tam bai kwbangma khoti wngkha chwng nukha. Aboni bagwino chwng sakha bongno tini amo inquiry khlainai, kaham khe nainai, bongno compensation ma rwnai, je khoti puron ma rwnai. Abono chwng tini sakha, amo same chwng SDM no bo sapinai. Tabuk jora twi to choliya, choliya na? Stop, tabuk choliya, stop khlaijak bongni oro. Tam bai khe amo oni side o to choli tongo, kintu o Belbari RD block ni area o charta VC tongo. A VC o hwnkhe tabuk fully stop. Tam bai khe o jagani local area ni borok rok borok bo stop khlaikha. Haini bagwi tabuk jora twi fully stop. Chwng tini thangnai mani yagulo nukha koyekta nok terajak, phatijak, school nok, Basuram JB school, para JB school, amo ceiling bo kwlai thangkha hinwi khwnakha. Wall phatijak, amo ang thai nukha. Hingkhe amtwi rok wngjak, amo kaisa social impact bini assessment khaina nango agini simi no. Bwswk khoti wngnai wngya. Tai a je khaimani bongni area hapmani, bongni area ni develop bwswk wngnai amo bo naina nango. Aspect rok naina nango. Tai bongni social security ni better matters tongo aro. Bongni chamung no, food security ni matters tongo. Jephuru food security ni sao chwng, karon chini borok to kheto khai chao, huk khai chao. Aro nwng bomb blast khai bini impact, bini effect bwswk nai, abono ma nainai. Karon aro khoti khe bini aro food security matters bo mwkhwtwng twkhwtwng khaimaya wng thang mano. Hingkhe aspect no nainai no compensation bo khlaina nango. Aboni bagwi chwng bongni consent nana nango, local area ni consent nana nango hinwi sakha. Haini bagwi naiyawi norok naiya khe amtwi khe explode khlai manglak, abono bada ma khlainai hinwi sakha.